Sumsing mungdan hkra, na a makau ngai tsap let, kangka ai mayam tai na, htani htana rai tim, nye a asak wenyi mung, nang hte rau pyaw nga na. Mung kya ai nye a pra, nang hta lai na hpa n mu, na a chyeju ngai hpe hkum tsup ya, nye a nhtoi htum na a sakse tai ya, ngai hpe jai lang ya rit. Sumsing mungdan hkra, na a makau ngai tsap let, kangka ai mayam tai na, htani htana rai tim, nye a asak wenyi mung, nang hte rau pyaw nga na, sumsing mungdan hkra, na a makau ngai tsap let, kangka ai mayam tai na, htani htana rai tim, nye a asak wenyi mung, nang hte rau pyaw nga na, nang hte rau pyaw nga na. Sai i sumsing sutgan hpe mahkawng ga i ngu na ndai mahkawng ai ngu na ga baw madaw 12 jashai galai dat re hku na anhte jawm myit mang nga re. Anhte maga de anhte Chyum laika ka tawn da ai nga ai, Chyum laika ndai lahkawng hpe anhte jawm hti ga i. Luka laika daw kaba 12 kaji 20 hpe shawng hti ga. Shaloi Karai Kasang gaw dai wa hpe, "Masha mawk e, dai na a jang na a myit masin hpe dawm la kau ya na ra ai. Dai rai nna, nang mahkawng shachyip da ai arai ni gaw gade a matu rai nga ra ta?" ngu wu ai. Matut na Mahte 6 kaji 19, 20, manut hte nhkan e sha jahten nna, lagu lagut ni tawk htu nna, lagu la wu ai dinghta ga ntsa e, nanhte a sutgan hpe hkum mahkawng da mu. Manut hte nhkan n sha jahten lu nna, lagu lagut ni mung n tawk htu lu ai hte, n lagu la lu ai sumsing lamu hta e, nanhte a matu sutgan hpe mahkawng da mu. Anhte buga kaw na Miwa mung de sasana sa hku rai nga, anhte gut hkai ni ndai KBC kaw na woi awn ai hte ndai Sinpraw Hkran Sasana ngu na lai wa sai 10 ning daram kaw na galaw ai. Anhte gut hkai ni hpe mung sasana ginra langai mi madun ma ai. Nhkram ngu ai mare kaw e anhte hpe sasana madun ma ai hku rai nga. Dai Nhkram gaw anhte ni mung ndai sasana sara ni dat i, ndai Chyum jawng ngut wa ni, hta kaw wa, ap nawng shangun rai nna wa tawn da rai na, anhte buga ni mung alang lang wa kawan ai lam ni anhte galaw ai. Shaloi ndai Nhkram ngu ai mare kaw e, anhte wa du re shaloi gaw, hkawng sum ya i aten jaw na wa nga, wa hkrum wa shaga re shaloi gaw, ndai kaw nga ai Hkristan hpung shang ai ni wa i, shanhte gaw Yesu hpung ni nga i, Yesu su ai ni mung nga ai, Yesu hpung shang ai ni, hpung shang ai ni hte wa hkrum re shaloi gaw, shanhte hpung shang ni wa hpa baw tsun na ta nga. Dai mare kaw e, ra ndai nta langai ni wa grai lu su ai nga, ndai wa shanhte gaw, ndai Miwa asuya magam bungli galaw ma ai lam, shanhte gaw grai lu su ai. Dan na hpung ma n shang ai, ya grai lu su ai hku rai nga. Shaloi gaw, shanhte hpung shang ai ni gaw, matsan ai, da i, dai majaw, taw sara a hpung shang na, anhte gaw grai matsan nga ga ai le, nga, hpung shang jang gaw, grai lu su wa hpaw n re ni, taw ning rai taw nga gaw, anhte kaya kahpa she rai sai, nga na i, shanhte hpung shang ai ni gaw, n lu ma ai ngu na shanhte hpe ahkya ai lam ni, myi man kaji ai lam ni nga hku rai nga, dai majaw, wora mung kaw wan dai, ja gumhpraw n lu yang gaw, sasana magam bungli n mai galaw hku rai nga i, Miwa mung madan kata kaw gaw, tinang lagaw, tinang tsap ngu gaw, gara hku ma n mai byin ai, mung madan masha hpe nan, ndai asuya ni hku na gaw, ja gumhpraw madi nna, i, Miwa mung gaw, hpa bada tara n nga ai, i, n ra ai, i, ndai nang ja gumhpraw lu jang, i, mai sai ngu ai asuya ndai hku na, jaw ai lam ni nga ai hku rai nga, shaloi shanhte hpe ndai sumsing sutgan hte seng nna shanhte hpe n-gun jaw rai nna, ndai lam nga lai wa ga sai hpe myit dum ai hku re. Anhte dai ni shinggyim masha ni wa hpa baw byin a ta nga jang, shinggyim masha a madang gade daram tsaw ai, n tsaw ai ngu hpe, hpa baw hpe yu na masat chye ma ta nga, ja gumhpraw lu ai, n lu ai ngu hpe yu na masha a madang hpe masat chye hku nga, ndai ni ja gumhpraw lu ai, ndai ni wa htet dan ni, i, grai tsaw ai ni rai nga ma ai, ndai ni gaw gumhpraw a le lat lu ai, ndai lapan tsang ni, ndai ni gumhpraw n lu ni matsan jahkrai n mai ni, ndai n mai re ai ngu nna, i, ja gumhpraw hta yu nna shinggyim masha a madang hpe masat chye nga ma ai, da i, ja gumhpraw lu ra ai ngu nna, i, shinggyim masha ni gaw ja gumhpraw grai tam shakut ma i, ja gumhpraw lu ra ai, gumhpraw lu ra ai, matsan n mai ai ngu nna, ndai matsan ai kaw na lawt lu na matu, ja gumhpraw hpe tam mahkawng, i, sutgan mahkawng, lu su hkra shakut nga ai, ngu ai lam ni hpe mu mada lu ai hku rai nga. Anhte gaw ya ndai sutgan ni hte seng nna, i, ndai sutgan mahkawng ai hte seng nna, ndai mungga hta e, ya de hti ai Luka laika hta rawng ai mungga ndai hpe anhte hpe jawm myit mang rai nna, dai ni anhte mahkawng ai, hpa baw hpe mahkawng nna, dai ni anhte hta hpa baw hta lu su ra nga ga ta, ngu ai hpe anhte jawm n-gun la na re. Luka laika daw kaba 12 myit hti gaw, i, 20 hti ai, ndai 13 kaw na rawng ai, ndai kaw na rawng sai i, ndai mungga gaw. Ndai masha marai langai mi gaw Yesu kaw sa wa nna, shi kahpu kanau a sali wunli hpe i garan ya na matu sa tsun ai, da, Yesu hpe sa tsun ai. I, shaloi gaw, Yesu gaw, i, masha wa e, na a ntsa tara agyi tai na, ngai hpe kadai mung n san tawn da ai, ngu nna, i, shi hpe tsun ai. Hpa majaw ta nga jang, ndai, ya ndai hpe yu ai shaloi gaw, masha ndai Yesu hpe sa tsun ai wa gaw, shi nta gaw shi gaw loi mi kaji wa rai sam ai, ma naw madaw kun, ma la madaw kun rai sam ai, hpa majaw shi kahpu a sutgan hpe garan ya na matu ngu nna sa tsun ai hku nga. Israela amyu masha ni gaw ndai kasha hpulat magam ngu ai ni gaw nta a sali wunli hpe madu ai ni rai ma i, nta a sali wunli gaw kadai hkam la lu ta nga, kasha alat i magam ngu na ni gaw, dai nta a sali wunli amying mahkra shi gun ra hku rai nga. Dai majaw Yesu Hkristu a labau hpe hti re shaloi gaw, i, magam, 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 kasha kaba ni hkrai, i, ndai wa byin ai lam hpe mu mada lu ai, i, ndai Yaku a kasha kaw chyawm gaw ma mali ngu na wa kaw madaw, i, bai wa byin ai lam, dai shi labau ni nga i, dai chyawm gaw n tsun sai. Dai hku na kasha alat, alat, alat ni gaw Israela amyu masha ni a labau hpe hkringhtawng dagraw la ai. Dai majaw ndai kanau wa mung shi kahpu lu ai sutgan shi mung n lu re re majaw gaw, Karai Yesu hpe, i, ni kahpu na sutgan i naw, ngai hpe garan ya na matu naw tsun ya rit, ngu na Madu Yesu Hkristu tsun ai, ngu ai lam hpe mu ai shaloi gaw, Yesu Hkristu shi hpe hpa baw lam tsun a ta nga jang, ngai dai tara dai hpe dawdan ya na n re ai, hpa majaw ta nga jang, i, shi masha ni hpe tsun ai, namnak lawhpa lam yawng hta na, i, myit hpe shim shadang koi gang nga mu, da ya, lu mayu ai myit, ndai lu sut lu su nga mu nga mai jang she mai ai ngu ai, i, ndai gaw lawhpa ai myit de law rawng wa ai. Hpa majaw ta nga, sutgan law htam wa ai hta masha asak rawng ai n re ai. Sutgan grai lu sa i nga jang she, nang gaw grai hkyik hkam, asak mung kaba nga na, asak mung galu nga na, ngu ai n re ai, ngu na tsun na, Yesu Hkristu gaw ga shadawn langai mi tsun ai hku nga. Dai ga shadawn hpe ndai kaji 16 kaw na mu mada lu ai. Hpa baw lam rai ta nga, sahti langai mi, da, masha langai mi, sahti wa re ai, ndai sahti wa gaw, da, hkauna shi dai shaning galaw, da, hkauna galaw shaloi grai grai lu sut lu su ai, dai shaning nsi nai si grai ja kat ai majaw, nsi law law lu dan la ai, lu shu la majaw shing grai kabu ai i, ga a ndai de ting ja gumhpraw lu sai wa, ndai de ting nai, ja, ndai nsi nai si ndai de ting lu sai gaw, ya kaning di yu sana wa ta, ya chyawm gaw, mam daw nnan bai shachyaw na re, ndai dingsa hpe run kau hkra rai nna, mam daw nnan hte bai shachyaw hkra rai nna, ngai nga na dan na gaw hkru hkru kat kat sha dat yu, yup dat yu rai nna, galaw taw nga nu, ngu nna shi myit masin hpe shi tsun na re, ngu na ndai lauban wa ngu ga le, sahti wa, ndai hku ngu shi hkum shi ndai tsun na re ai. Dai hku nga myit taw nga wa hpe Karai Kasang gaw shi hpe ga san san na, masha angawk e, dai na jang na a myit masin hpe dawm la kau ya na ra ai, dai rai nna, nang mahkawng shachyip da ai gaw kadai a matu rai na re ta, ngu nna shi hpe ga san bai san na re ai, ngu ai, ndai lam hpe mu mada lu ai. Dan jang ya ndai mabyin hta yu re shaloi gaw, ni anhte sharin da na lam lahkawng hpe mu mada lu ai ndai kata kaw na i, lam langai mi gaw hpa baw rai ta nga jang, not to devote our lives to gathering and accumulation of wealth nga i, devote galaw ai ngu ai tsun ai i, devotion galaw ai i, ndai kamhpa manoi manat ai lam hpe tsun ai i, dan jang gaw ndai ja gumhpraw hte seng ai lam hta sha, ja gumhpraw mahkawng nga ai lam kaw sha, not to devote nga i, ndai hpe sha, gumhpraw ra nga ai jahpawt mung yup rawt wa hte, baw galaw na ngu ai lam hpa n myit ai, gumhpraw nambat tit ahkyep nga ai ngu ai ndai sha, myit taw sa i nga jang, ndai gaw gumhpraw hpe devote galaw ai de du wa hku rai nga. Not to devote nga i, ndai ja gumhpraw kaw sha madung dat baw bang aten jaw ai hku n re ai sha asak hkrung na matu ra ai, ngu ai lam gaw hpe ndai kaw e sharin la lu ai re. I hpa majaw ta nga na ya ndai gaw Madu Yesu Hkristu shi tsun ai ga shadawn hta ndai sahti wa, ndai sahti wa hpe hpa baw tsun na ta nga, dai na jang nan na asak hpe dawm la kau ai shaloi, nang mahkawng da sutgan gade matu rai na, nang gade matu ngam tawn da na ta? Ngu ai ndai lam hpe sadi jaw ai hku rai nga. Ya ni kut hkai kaw e, lai wa sai, shaning 10 ning jan daram rai i, shaning na na anhte kut hkai kaw e, sara wun galaw ai Doctor Wun Win Myai na nga hku rai nga. Ndai mahkawn kaba rai lu ai shi gaw, matse mung sumra mi matse lu ai, n-gup dai ai, ja gumhpraw mung grai sha lu ai i. Yawng dai tsi rung na magam gun ni mung shi hpe n shatan ai, kadai n nga ai, kadai mung shi hpe ga n gwi htan ai. Dai nta na wa gaw tsi rung gaw magam gaw gun lu rai timung, shi chyawm gaw nta tsi rung na shi mu na lam hkaw mi gaw n tsun dan yu ga rai timung, makau grup yin hkan na grai na le, ngai mung tsi rung gaw lam ni, wa woi ngu na wa nga tawng, hpa n re ai kaw sha i pawt she pawt dan, anhte sa mu jang hte grau ai, dai shama langai mi e, i a kaja shang a je pawt dan hkra re, dai hku na matsa ai gaw, shanhte ndai myen ga hku na matsa gaw dik hkra, dai chye matsa hku nga, dai hku na matsa amyu myu. Ga lajang na nga jang gade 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 gumhpraw mahkra shawng jahkrat nna, ga ra hku rai nga, dai daram. Sumra mi na hkra ndai machyi matsan ai ni nga jang gaw, tsi n lu tsi sai, tsi n lu tsi na, gumhpraw n lu jaw majaw tsi n lu tsi le, tsi n lu tsi jang gaw, si ra mat ai hpawt ni, myit machyi ai ni law law nga ai hku rai, n-gup hte amyu myu byin na rai taw nga yang ndai, 2021 ning na December kaw rai wa sai kun, sat hkrung ai hku rai nga, i, shi hpe kadai sat ai re ma, kadai n chye ai, laknak lang ai hpung law re majaw gaw, shi htaw ndai covid tsi htu hkawm re shaloi gaw mari ngai nna yu wa ai lam gaw, shi hpe ga hkaw mi pyi n shaga shangun hkra rai nna, kalang sha gap ai n re i, baw kaw mahkawng sum lang ndai sinda hkan mahkawng sum lang gap nna gap sat kau ai. Shaloi shi mahkawng da sutgan gaw grai law hku rai nga ai. Ja ja nga jang gaw, de gade she lu ai da, dai hpe shi ndai wa si masai nga nna ai hte, lashu kaw na shi kanau lung wa nna, mahkra dai, ndai tsi rung wang kaw nga ai nta re i, tsi rung wang kaw na gumhpraw ni hte ma, tsi rung a ndai gumhpraw ni hte shi mari tawn da ai rai ni, hpa ni shi nta kaw shawng zing tawn da re ni yawng, shi kanau lung wa na yawng wa zing mat wa hku rai nga i, ndai sara wun, dai hku na tsi sara sarama kaji ni, sara wun kaji ni, mahpa pyi n mai tsun ai hku nga dai ni majaw, ndai lik jan mung bai re da shi kanau, dai hku rai nna, mahkra wa la kaw na, pyi wa gaw, sak naw hkrung ai hkan nau n htuk ai da, shi kanau n garan jaw re wa hku rai ring nga dai majaw, ya gaw shi si maraw shi kanau mahkra wa lu la kau hku rai nga. Ndai hpe wa myit dum ai i, sahti wa mahkawng she mahkawng tawn da, jahtum gaw gade n du da, maya maya dai ndai sara wunjawng gaw shi kanau ni lu sha kau hku rai nga ai, ndai zawn re lam ni nga hpe mu mada lu ai i. Ya ndai Mahte laika daw kaba 6 kaji 24 hta e, myit na le yu ai shaloi, ndai kaw gaw 20 du hkra i, ndai 24 kaw gaw ndai lam tsun ai i, gumhpraw hpe madung n dat ai, nchyang lahkawng kaw n mai chyang ai, da, nchyang lahkawng kaw n mai chyang, langai mi hpe chyang jang, langai mi hpe n dawng lu na re, nga na tsun ai hku rai nga ai. Anhte gumhpraw hpe nang gaw na a madu shatai ai, if money is your master, nang master galaw na sai, nga jang, that means God is not your master, ngu nna tsun ai re ai. Da, Yesu hpe nang, Karai Kasang hpe nang master gara hku na n lu shatai sai, ngu ai, ndai lam hpe Mahte laika daw kaba 6 kaji 24 hta ndai lam tsun nga ai. Dai majaw gaw, ndai anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta e, the not to devote our lives to gathering and accumulation of wealth, ngu i, ndai ja gumhpraw hpe sha i anhte a sak hkrung hkawm sa lam madu n shatai na matu, i, tam gaw tam ra ai, galaw ra ai, lu ra ai, rai timung, ndai hpe madu n shatai na matu ahkyak ai, ngu ai lam hpe anhte ndai kaw e mu mada lu ai. Nambat lahkawng rai jang gaw, hpa baw bai galaw ra ta nga, devote our lives to gathering and accumulation of heavenly wealth nga i, sumsing sutgan hpe madaw anhte gaw lu na matu hpe anhte grau nna devote galaw ra ai, ndai lam hpe anhte shakut nna galaw ra nga ai, ngu ai lam hpe mu mada lu ai hku re ai. Nga jang ya, ndai kaw e, myit gaw 20 du hkra hti ai, Luka laika daw kaba 12 kaji 20 du hkra hti ai, ya 21 hpe bai yu ai shaloi gaw, hpa baw tsun a ta nga jang, tinang a matu sutgan mahkawng da nhtawm, Karai Kasang hta n lu n su ai wa gaw, shingre wa rai nga ai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai, nga i. Ni ja gumhpraw sutgan gaw dinghta ga ntsa anhte sang nga ai re shaloi gaw, ja gumhpraw grai lu sut lu su ai, grai tam ai, ya, anhte Japan ga kaw na ni bungli galaw ai, nkau mi hkawng galaw ai, nkau mi masum mai byin yang masum daram di galaw mayu ni pyi nga san, i masum daram galaw ai, i galaw galaw rai nga ai, i, rai jang gaw, ja gumhpraw lu na hte lu ai, shi hte shi lu na sha na, atsawm nga na, ndum nta buga de nga ai ni, atsawm rai na lu nga, ndai lam. Ndai lu nga timung, da, ndai lu na, i, ja gumhpraw gaw lu ai rai timung, maga mi de e, da, Karai Kasang hta n lu su ai wa gaw, da, shingre wa hte bung ai, nga hku rai nga, shingre wa gaw kadai wa ta, i, shingre wa gaw kadai wa re ta, nga yang, myit 20 gaw tsun ai, masha angawk e, ngu nna tsun ai hku rai nga, shingre wa re ngu gaw, masha angawk wa re ai, da. Mungkan ga hte seng ai ja gumhpraw sutgan lu su ai, rai timung, Karai Kasang hte seng ai lam hta i n lu n su ai wa, sut n su ai wa gaw masha angawk re ai. Dai na jang nan na asak hpe dawm la kau jang, i nang kaning di na, dai na sutgan gara kaw gade matu nang mahkawng da na ta, ngu ai, ndai lam hpe myit dum na matu ra ai. I ndai Luka laika daw kaba 16 hta e gade lam lawm ma ta nga jang ndai daw kaba 16 kaji 19 kaw na 25 du hkra gaw, gade du lam lawm ma ta nga, sahti wa hte Lazaru a lam lawm ai, i, sahti wa, i, ndai masha langai mi a lam re ai, i, masha ndai gaw shi grai lu sut lu sawm na, mu nga mai ai, shi hpun ai hpun nba ni grai hkyik hkam ai, lusha grai hkyik hkam ai hku na nga ai lauban wa, maga mi de gaw kadai bai ta nga, Lazaru ngu wa re. Lazaru ngu wa gaw lu na sha na myit lu hkum ting ahkye alam rai nna, i, sha na matu di ja gumhpraw lusha n nga ai majaw, dai lauban wa a saboi kaw na hkrat ai shat angaw angam ni, shat hkyep angam ni sha hka sha nna asak jahkrung ai wa re ai, ndai masha lahkawng nga ai da. Ndai masha lahkawng kaw e, langai mi gaw, ndai shan hkawng aten du nna n nga mat wa ai. Shaloi Lazaru wa n nga mat wa ai. Ndai Lazaru wa gaw, i, Abraham a hpyen de shi gaw wundoi mat wa ai. Dai hte maren sahti wa mung si mat wa re shaloi gaw, shi gaw grai katsan ga de du mat wa ai da, katsan ga kaw na i shi gaw grai nni nkri byin taw nga ai da, nni nkri byin taw re shaloi i, shi mung yu dat re shaloi gaw, htaw sumsing lamu kaw e Abraham a lahpyen kaw Lazaru dung taw nga ai. Shi a shat hkyep sha hta sha nna asak hkrung nga ai Lazaru wa hpe mu re shaloi ga, Lazaru wa mungkan ga ntsa e nga ai shaloi gaw, matsan mayan rai nna, asak hkrung rai nna, ya gaw, si mat wa jang gaw, Abraham a lahpyen gaw grai pyaw hku she nga nga hka, ngai hpe mung dai Abraham hpe, Abraham e, dai Lazaru hpe ngai hpe dat na ni, hka kahte mi sha ni gaw sa kahte shangun rit law, grai hpang gara ai nni nkri nga na i shi hkam sha ai, ngu ai ndai lam hpe mu mada lu ai. Ndai gaw, masha angawk tai mat ai sahti wa rai nga ai, da i, mung sumsing sutgan hpe shi n mahkawng kau ai majaw, i, shi htawm hpang aprat du ai shaloi, nni nkri rai rai kaw e shi hkrum sha nga ai, ngu ai lam hpe e, ndai ga shadawn kaw mung wa mu ai hku re. Dai majaw gaw, dai ni anhte dinghta ga ntsa asak hkrung nga ai hkying aten hta e, dai ni dinghta ga hte seng ai sutgan hpe anhte tam mahkawng ra ai zawn, sumsing hte seng ai sutgan hpe mung anhte galoi mung mahkawng nga ra ai, ngu ai lam hpe e mu mada lu ai hku re i, manut hte nhkan n sha jahten lu na, lagu lagut ni tawk htu nna lagu la lu ai dinghta ga ntsa e nanhte a sutgan hpe hkum mahkawng da mu, da i, hten wa chye ai, ma wa chye ai, run mat wa chye ai, lagu lagut ni mung mai lagu la mat wa ai, ndai mungkan ga hte seng ai sutgan dai hpe sha hkum mahkawng taw nga, da i, manut nhkan n sha hten lu ai, da, lagu lagut mung n tawk htu la lu ai sumsing lamu kaw madaw sutgan hpe mahkawng da na matu mungga hta e tsun nga ai hku re. Ngai nang dai ni sumsing sutgan mahkawng nga lu na matu gaw, hpa baw ni galaw ra ta? I, dai ni Karai Kasang hte seng ai, i, Karai Kasang e tsawra ai, Karai Kasang a mungga hte maren anhte asak hkrung ai, dai ni nu lu nu sha ni hpe gam jaw gam ya ai, i, mai kaja magam bungli hta galaw ai, i, ndai lam mai kaja ai magam bungli Karai Kasang hte seng ai lam ndai ni law law hpe dai ni anhte matut nna shakut galaw nga na matu ra ai re, i. Karai Kasang hte seng ai magam bungli ni hta aten aten jaw na, shang lawm na, i, akyu hpyi na, chyum laika hti na, i, mai kaja ndai magam bungli ni galaw nga ai gaw, dai ni anhte sumsing sutgan mahkawng nga ai lam rai nga ai re, i, dai majaw gaw dai ni nawku daw jau ai lam hta sa du nga ai tsawra ai nu wa hpung masha ni mung, i, sumsing sutgan hpe mung matut na anhte tam, matut mahkawng rai nna, sumsing kaw mung grai sut su ai ni anhte byin tai sa lu hkra, matut na shakut sa ga, ngu na i mungga hte anhte myit n-gun jaw sa ai re, chyeju kaba sai.